Já, hendi, það var nú þannig að Jón Kormáks kom aðeins að borða okkur og hérna það var bara að henda í einu útbúr og við erum að hljóða þetta upp nokkra klassískar sígilda keppnistreyju Kormáks. Ég ætla að taka það mér og hérna var nú svona búin að sjá fyrir mér að ég lítið kannski bara bregða mér í þær en ég þarf að fá það í Þannig að ég sá fyrir mér að sennilega væri betra að ég fengi nú bara hann Viktor Inga, hann svo fyrir mér að hann passi hérna að þessu. Ef það líður yfir mig hérna, það er alveg að bóða þér upp eftir svona. En ég held að sé ekki eftir neina bíla. Við skulum bara hjóla í fyrstu treyjuna. Uppáhaldsboðið í fyrstu treyjuna verður 1000 krónur. Smá saga þessa treyju. Þegar þessar treyju komu hingað og voru settar á brattir, krakkarna sem voru að fara að spila, þá vakti það oft furðu bæði allra sem voru í íþróttahúsinu og einstingar þeirra sem voru að búa til þessa treyju af hverju óskumanum. Það voru gerðar. En það fór nú ekki að mynda mála hvert þær voru að fara, þannig að þetta var náttúrulega fólk að tala um þetta að við vorum best auðvista íþróttafélagi, allir vissu hvað liðið var og allir vissu hvaða fyrirtæki voru á staðinni. Við ætlum að byrja hérna á körfuboltatreyju í þessu útliti og þess ber að geta að þessi treyja er árituð af þeim manni sem að spilaði margar mínútur í þessu leik og í þessari treyju og ég held að ef hann væri ennþá að spila mikið í dag þá væri hann ekki að spila margar mínútur en hann kláði þetta þá. En við skulum bara bjóða þér hérna á svið. Viktor kemur í treyjunni, hann spokkar körfuboltatreyja. Þannig að það má enginn verða fúll og það er bannað að rúa.
Þannig að við hefðum þetta á fyrsta boði 1000 krónur. Já. Já, það gerði hann á okkurinn. Ha? Tíu! Gæ! Tíu! Tíu! Fyndan! Ha? Fyndan? Ok, ég sé bara hendi hana. Fyndan, allan. Fyndan! Fyndan! Krista! Ha? Strákar 10 ára yngri.
og mistara hókvenna. Þar sem að það var kannski ekki alveg eins og að einhverjum sem að voru í 10 ára yngri var að skrifa og treyna. Að þá var nú rétt að bara athuga hvort að það væri ekki einhverjum hérna ennþá svona með að draga andan sem að voru í þessu bíl. Og hérna, það fannstu gömul liðsmynd á Facebook og eftir henni var svona bínu farið að við þurftum nú að reyna að finna einhverjar konur til að skrifa og treyna. Og hér er Viktor kominn í þessa dreifi sem ég komst ekki í. Hún er áreitið af Stínu Egg og Lóa Wingles. Ég er fíla sem benda á það áður við hefjum umboðið að Regina átt að skrifa en hún er erlendis. Og hérna, Ína, hún á leik í þessari treyju með meistarann og kvenna. Já, Ína spilaði fótbolta. Skoraði henni sem mark. Og það eru ermest einhverjar, það voru nú svona, flestar á myndinni voru nú svona, fartar, þurftar burt. Þannig að því þetta er ekki verðmætt í treyjana með því að láta þessar konur skrifa treyjuna. Þetta er treyja númer 11. Þannig að við byrjum 1000 krónur. 5 5 10 10, hver er þetta? 12 12, hvað er 12? 12 12 12.000 komið hérna í hóttunni? 15 15 Já, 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 það er mættu mínu þau. 16 Ha? 16 16 Ok? 15 Var við varst ekki 15 eða? 16? Og hvað er? 16? Koma. Ég lofaði að það verður ekki treyjan sem verður klift undan að mér. 20! 20? Var eitthvað sem 20? Já, það. 30.000 kr. Gretar og Jón Óskar Pétursson.
Jónsson, hann er með það hérna. Þannig að það voru fleiri sem að náttúrulega eina leiki í þessum leiðum. Ég held að ég hafi nú náðu að spila einhver að leiki. Þegar ég kom síðan. En, þá bara byrjum við aftur á þúsungarnir. Það gengur vel að byrja á þúsungarnir. Hva? 15,000? Reyndi ég. Hva? Hvað segir ég að þeim? 50,000! Það er 50,000 á bjartnaða bóðum. Herði, 50,000! Það erum að fyrra. 50,000 einu sinni. 50,000 tvisvar. Bjarni hatt á hóttinu, treyjan er þín! Þetta var vel gert. Þetta var að hlut. Þetta er fyrir að koma að ég skyldi reyna að hafa þetta treyju upp og það var náttúrulega tímalöf. Þannig að næsta treyja er reyndar Markmanns treyja. Það vita það sjálfsagt flestir að það hefur náttúrulega bara verið einn Markmaður til. Það er að sjálfsagt treyja áreindað af oddvitarnum sjálfum, Kalle Eggers. Kalle Eggers sem var fyrna góður markvörður, það verður að segja þessu sveið. Áttúrskundum er þetta að sparka boltanum út. En Kalli var þetta gættur þeim leiðleika að bara með því að standa þarna í markinu var hann að loka 70%. En þessi treyja, hún lítur svona út og það var ljóskursamsana sem að skrifa.
það var alltaf svo hefnund að merkja, þegar það þurfti að merkja völlin, maður gæti alltaf sterkt í að merkja miðjuríkin. Þessi þjóð það alltaf, það var alltaf svo merkja. Þannig að spara hann í skorin. En við byrjum á þessari treyju og við byrjum bara á þessum klassiska 1000 krónum. 900. 10.000, Patti. 19. 15. Kobbi. Vindan og Kobba. Kobbi var mikið í dóngistum. 20, já, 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 já. Kobbi er komin í 20.000. Kobbi er komin í 20.000. 30. 30, sagði. Linnur. Ríkkarinn. Já, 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 já. Hann setti tönnuna niður og mokaði þessu upp í 30.000. Sáttum við það? 35, fyrsta. Líkur. 35, annað. 36. Þetta kom svo til langa tíma, þið hlutar þeir svo bombir á hlýna og hlýta. 36 á hlýn. Líkar ekki búinni 36. 36, fyrsta. 36. 37! Finnur, það verður ekki sápa að setja bombin á þér bara. 37.000 að dokka. 37 fyrsta. 37 annað sett. Annað 45 Aron
og þessi tíma, og það var mér með þetta. En svo að mest þegar að koma okkur af það fyrir deild að þá þurfti nýja búninga. Og kynnt í staðarskoma kom þarna grimmurinn og græjaði þetta. Það sem að menn klikkuð kannski heldur á varðandi þessa búninga var það að þeir settu þá Reimar og Halla Hilmas í það kaupabúninga. Þeir voru látið máta. Reyma 16 ára, þannig þið getið vitt í mjög. Þá var það með þannig að menn gátt ekki valið sér treyju út frá númerum, heldur eftir stærð. Og þannig var það bara, og þannig þurfti það bara að vera. Viktor er búin að skella sér í eina treyju hérna, og hér er hún. Það sem ég var ómögulega þegar ég veit ekki að vera með að einni treyju, þá kvittaði ég á hana, ég er alveg engin í þessu treyju. Og Reimar skrifaði líka sjálfsögðu á. Það var treyjan er yfir númer 11, sem var yfir líka númerið hans Reimars. En það var samt sko í setinni. Hann byrjaði samt í öðrum númerum af því að þessi treyja er hætti minni í lag. Hanna! Þetta er formálstreyjan og loksin komið logoið á og kokkurinn í staðarkála er hérna framan á. Og við hefum bara búið fyrsta 1000 krónur. 10. 10 og bara. 12. 12. 15. 15. 20. Þú kunnar þetta? Ég. Já. 20. 20.000. Elisa. Elisa. 22. 25. Sveinn. Vegagerðin er að gefa það. 25 og Sveinn. 30. Ha? 30. 30. Þetta er sáttan með kýrja. 30.000. 35. Ari Guðmundur. Ari Guðmundur er komin í 35. Heyri ég eitthvað meira? 35.000. 35.000. Fyrsta? 40. Ha? 40. 40. Það komið í 40.000. Sanda Birgir. 40.000. Fyrsta? Koma nú. 40.000. Anna? 45. Hver er það? Óskar. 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 Já, þess að skýst ég skyldið drömmar.
það er bara spokkvíð. Þá byrjum við bara eins og allar, þú sem krókur. Kissju. Hæstamaður við einhvern.